Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны 2019 шықәса рзы имҩаԥган актәи жәларбжьаратәи аконференциа, аха усҟан уи иалахәыз Аԥснытәи аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи ракәын. Уажәтәи рхы аладырхәт Алада Кавказтәи афедералтә университет анапхгареи аҵарауааи, дара Аҟәаҟа изымааит, аха онлайн ала еимадан. Аконференциа аусура ааиртит аинститут адиректор Арда Ашәба. Жәларбжьаратәи аҭҵааратә конференциа амҩаԥгара, аҵарауаа ахатәрақәа рааԥхьара, уи аус аиҿкаара ҳара ҳзырԥшӡоз усны иҟалон, Инал-иԥа иусумҭақәа еидызкыло 12 томк нарҭыжьра ҳәа хықәкы хадас ишьҭаҳхыз азҵаара ӡбаны иҳамазҭгьы. Уигьы ишакәхалакгьы рҭыжьра ҳҭахым, ус еиԥш иҳақым, убри аҟынтә иақәнагоу аҵарауаа рнапы иҵхны иусумҭақәа аԥсуа ҭҵаареи Кавказ ҭҵаареи рҿы акырӡа зҵазкуа усумҭақәоуп, убри азыҳәа иаҳҭаххеит убырҭқәа зегьы еидкыланы рҭыжьра. Сара агәра шәсыргоит, 110 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә конференциа анымҩаԥаҳго, усҟан атомқәа зегьы ҳахьӡаны ишҭҳажьуа. Арда Ашәба инарҭбаан далацәажәеит аҭауад хылҵшьҭра иатәызшьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа дызнысыз иҭоурыхтә мҩа, аԥсуа ҵарауаҩ, кавказҭҵааҩ, аетнографиатә материалқәа реизгара знапы алакыз деицырдыруан Асовет ҳәынҭқарра аҭҵаарадырра адунеи аҟны. Иара еизигон аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рҵас, рқьабз, ркультура, рхымҩаԥгашьа. Рыцҳарас иҟалаз, инапҩырақәа реиҳарак аибашьраан ақырҭқәа аинститут амца анацрарҵа ахыбра иалаблит. Аҵарауаҩ ду иԥҳа Арда Инал-иԥа аконференциа еиҿызкааз иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Мшыбзиа, ҳаҭыр зқәу аконференциа алахәцәа. Сара даара сеигәырӷьоит саб иҭынхагәалашәара иахьшәзеинагаз абра аҵарауаа қәыԥшцәа. Арда Инал-иԥа иазгәалҭеит лаб ҷыдала азҿлымҳара шазыҟаиҵоз аҵарауаа қәыԥшцәа реиҵааӡара азҵаара. Ҿырԥшыс иаалгеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба аспирантура данҭала анаҩс Шьалуа Инал-иԥа ихьӡала ииҩыз ашәҟәы. Уи аҟны Владислав Григори-иԥа Шьалуа Денис-иԥа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, абык иаҳасаб ала изыҟаиҵаз ацхырааразы. Аԥсуа институт аспирант Инал Гыцба иажәахә азкын Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы «Аԥсуа литература арҿиаразы анҵамҭақәа» ҳәа хьӡыс измаз. Шьалуа Инал-иԥа ҵарауаҩык иаҳасаб ала имшхак даараӡа иҭбаауп. Уи инапы рылакын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Иаҳҳәозар, ажәлар ретнографиа аҭҵаара, ҳараӡәк нас аԥсуа жәлар, уи ашьҭахь аҭоурых, уи ашьҭахь аԥсуа литература, акритика, насгьы афольклор. Ажәакала, еиуеиԥшым ашьҟьарсҭақәа рҿы, аҭҵаарадырратә шьҟьарсҭақәа рҿы аџьа ибеит. 1967 шықәсазы иҭыҵыз, урысшәала иҭыҵыз ишәҟәы иахьӡуп «Заметки о развитии абхазской литературы», аԥсуа литература аҿиаразы згәаҭарақәак захьӡу. Ари ашәҟәы аҵарауаа изларҳәо ала, даараӡа кыр аҵанакуеит аԥсуа литература аҭҵаараҿы, избан акәзар, аӡәы иеиԥшымкәа Шьалуа Инал-иԥа аԥсуа литература аԥхьатәи ашьаҿақәа инаркны, 1967 шықәсанӡа еиҿыршәшәаны хәҭа-хәҭала дазааҭгылоуп. Араҟа иумбар залшом даҽакгьы, иара иџьоушьаша. Иаҳҳәап, дызлацәажәо иарбанзаалакгьы, уи усбарҭоума, уи шәҟәума, мамзаргьы фактк ааигоума, абарҭқәа зегьы шьақәырӷәӷәаны иҟоуп. Баша рыцхәқәа мацарала акәымкәа, урҭ аинтерпретациа рзиуеит, ихы аирҭәаауеит, ажәакала, иҷыдоуп аԥсуаа ҳзыҳәан. Аинститут аҟны еиҿкаау жәларбжьаратәи аконференциа аусура хнаркәшоит ԥхынҷкәын 17 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.